Kakadin itanbiyag ko siya kadipay ti malaglagip mo siyak man bilang tikas mo damage sikat inna ar-ara paape long distance nga ayat idem na tiiliw ken panas naginat ti oras nga aglabas gapud karayo adi maipapas alawen agan anus kabiyag ko idayal mo dayta cellphone mo rangtayan ta isega ken sugno tasiksikalat inay ayat ko uray adayukan dito'y arpa kasla si deka latta kaniya taday tatimeg mo nung mangega umanayen nung mo aliliwan long distance nga ayat idem na iiliw ken panas naginat ti oras nga aglabas yapud karayo adi maipapas alawen agan anus kabiyag ko idayal mo dayta cellphone mo rangtayan ta isega ken sugno tasiksikalat inay ayat ko nagrigaten long distance nga ayat idem na iiliw ken panas naginat ti oras nga aglabas gapud karayo adi maipapas alawen agan anus kabiyag ko idayal mo dayta cellphone mo rangtayan ta isega ken sugno tasiksikalat inay ayat ko tasiksikalat
Insan.